No fue culpa tuya. ¿Quién llenó de sueños mi cabeza? ¿Quién me hizo entrenar hasta que se me rompieron los huesos? ¿Quién me negó mi destino? Todo lo que hice fue para que estuvieras orgulloso. Dime que estás orgulloso, Shifu. ¡Dímelo! ¡Dímelo! Yo siempre estuve orgulloso de ti. Desde el primer momento estuve orgulloso. Y fue mi orgullo lo que me cegó. Te amaba demasiado para